Ko ingoa ko Papasinau me Salt Lake City, Utah. Pea ko whiawhialahi a pito e whainga maaria ko toi mau he tau whao koe ni, ki tau whilongo ake. Ko lawe I pēna me he tau ko o se maina ko tise mā, kai ke tau te whilongo ake ko hi ko ngahi mo ua pē mo e mamahaki mo e ngahi mea ke he kehe. Kai hange e ko hau e tau whao koe ni ku toi whakaake ki he whakaukau. Pea mo e loto ke whakahoko e pokalama ko e tautawa mahene ki ai. Talo e tua ki pēsi ko e honu ake nā lala. Pea wate whamaro ka te ki motor, te mo mata mai I he pōni. Mai kai whainga maari te mo mao ke moto ki kai I ai e tau pokalama koe. Hange koe a kong o pea I foki I he tauni. Koe tohi koe a ko hanga e he siasi o mai ke tau wako me ai. Koe whakawa moto. Pea ka pau ko ke nake o si lau I he re soni. Koe re soni koe o kwhai I he sāpate koe ni. Nai te kei ke whai ha re soni pe he ia I he ngai tau koe a ki mua atu. Nā ta wako ai ai whakawa. Toki tānaki mai e siasi I he tauni. Pea ko whiawhialaha pito no hanga siasi o tānaki mai ai ki whakawhi I loaki ko ia. Ki he whakawa motua. Ke tokoni ke te ki tautoro, ke mau inga maarie. Ai uhinga ko ia o mai ai ke tau wako. Ai whakawa motua. Ko ia I he ahoni, te tau talanoa rewa, to mai hangahi ui pui tua. Ki he whakawa motua. Te tau ki lawe peke a ki whamatalano no. Pea osko ia te talanoa rewa ki he ngahi whaunga ko hanga e se asio whakato mai. Mai ngahi mau anga tokoni ko nau o mai, te ke lawai e koe pea moau, ke toi whakaloloto e ta ilo mo e ta ako ki he whakamotoa I he tau. Pea hiri ko ia, ka tau toki lawe rewa ki hangahi te whitoi toka te rine po te whitoi whakakaukau. Pea me he re soni ko ia pe ko e laukonga ko ia oe weekendi. Ko e whoirea ko ia ko e tohi tapo e ko e Bible. O whaka o hinga ia ko haki I lai pēri si. Pe ko haki I lai pēri si. E ko he tohi tapu hangahi tohi keke. Aia ko e tohi e ono. Ka pau ke whiiro ko hai la. E tohi, ai ngai tohi ko e tohi tapu. Pea kuire vai ko e ki lai pēri si. Pe ko e lai pēri si. Ai rea ko ia ko e Bible. Taka pare tau sio ke whiire whapitania ko e Holy Bible. O hinga e ko haki I lau, ko haki I lai pēri si o e mā oni. Ko taimi motoa pe tau aru ai ki he tohi tapu. Ta tau pe whaka motoa pe ka whaka whao. Pea tau lau mo ako I he ngahi tala noa, mo ngahi whakamatala ko toa pe o kui ai. O ku tau wala tau tolu, pea tau nohpa tau siofia, haki I lai pēri si. Ka kuia e ngahi mea tene hanga tokoni I koe pea moau. Ke whakamā oni e ta moui. Hanga ko mea nakulawe kia nea koe tohi ono I he lai pēri koe ni. Koe tohi e tolu hiva, me he whakawa motua, pea tohi e ua fitu, me whakawhao. Ka pau te ke hanga o sio ke repa pitania tohi whakawa motua. Koe Old Testament hoki. Koe Old ko while e tolu.
koe testament, foi rea ia hiwa. Koe whaunga te ki hanga mana tu i ake, ai tohi ko ia e tolo hiwa, o ku ihe whakawa matua. Iho ngāke ai rewa Bitania ko ia koe Old Testament. Pea tohi rewa e uafitu, e whakawa fo au. Pehe he tohi whakahino hino fo au ko ia ku taunga e ki koe ki fo au ka koe. Tohi u taunga koe taimini. Nā te whai mahe si haki i tānaki ke tohi whakahino hino. He taimina fuafua mai ke sias koe ni, koe tohi tapu pē tahana e ngofua. Ke ngawe aki i whare lotu i he ngahi kalasi, mo e ako koe ai api oi wholopola, koe tohi tapu koe ai tu i se misi. Ia mai ke haoni o ngare sia toki tānaki mai, kou tui pe koe tau ko o siu koe ke maule rei poko whē mahina na nau tānaki mai ai. Na o mai lau koe ni o whikau aki pe mo e tohi tapu. Pako loto pe ke tau rau pe me he tohi whakahino hino. Pea e tohi wahino wahe tolu walu, poine walu, poin whanoa, poin urua ki a ekono te whitou pe, koe ngahi tatau mo e liu o e tohi tapu maa oni oni. Pea whamatala e tohi whaino hino. Ko hono mo oni, o ku totonu ke whakaaonga e he kainga lotu ha tohi tapu o ku lerei, pe pulusi e he siasi, i he ngahi kalasi, mo e whakatahaanga o e siasi. Pake toi tala mai toi whainonoi ke tuhu i pau mai ai tu i semisi, pe koe King James Version ko ia o e tohi tapu. Tala mai e siasi ia hen, koe hape tohi tapu kuori liu. Te taulawa ke whakaau ngā ia. I he tau ngai klasiko i apsiasi, mo e tau ngai whakatahanga. Hoka te lauka e tohi tūtoni. Pēai. O ku tokoni eni ke puke puke ai mahino i he whea rea aki, mo mahino mau pē ai toka te rine. Pai poke savea ei Amerikani ki he adult male kotoa pē, tau taha waru ki he motua taha. O nau ilo i ai koe pē sete ni manoa o e kakai matua tua koe ni, koe nau lau ko ngā a nau torio o ku he grade fitu pē ia. Koe lau ko ngā ia e mahino le rei koe kia ki nau to. Pea ngai tohi tapu koe a ku li liu i he ahonia te tau toki lawe ki ai a mui. O koe ngai tohi tapu ia ku o mai ai ke lau ko ngai e tau whanau, me he koe tolu, wha, nima, ono, fitu, o lere ai ki he tahaua. Koe tui se misi ia nai wha o tohi ia koe ia, ai tohi tapu ia koe ia, ke lau ko ngai ha taha nai alu ki he a koa au, ki he kreiti tahaua. Kai o mai rewa ngai liu i he aho ni ha ngai tohi make, e toko ni e tau whanau. Mana tui whoko e tau tala noa koe ki hao mui mui a te au, o ku hoko api koe epicenter ia o ku a ko i ai. Ai whorwhora. Pe keke lawa ke mahi no he ki i whanau, longa i whanau ia, ai tohi tu i se misi. Ka te nau mahi no i le lena to ai ngahi tohi ku o sili liu mai. Ke ngawe aki e whanau koe ni. Koe whai te whito i mo oni u tala noa ke tu i se misi, pia mo i liu fo au kakena toi keke. Ko hono whakarea koe o rea u whamatala i aki, o ku na keke ai. Mahino ngō fuange ki e whanau me he tolu o whai hake ki he tau o motuata. O hinga pehe ki ai, ai lau koe ni ai toi whainoino. Hoka to pehe. E lava foki ke whakaaonga i mohangahi iriu kehe o e tohi tapu. O lawai ke whakaaonga i api, e lawai ke whakaaonga i api siasi, e lawai ke whakaaonga i he ngai whakatahanga. Whakatahanga taki moa, pe ko hape whainga whakatahanga o ku whai i api siasi. Pe hoko atu e lau ko ia ai tohi. E lama ke aonga ki hani ihi whakafo i tui tui, ha ngahi liu o ku mahino whakatoka te rine, pea whaingo fuange foki
ke mahi no'i. Kono hinga ku hanga i sia si o whakaata mai ai. Ke ngawe ai ke ngahi ririu ko e ni. Mea pango koe ngahi tohi tapu te ulawe ke ai ihe aho ni. O ki kai ke ha pāki whakatonga ia i ai. Ka kohinga ko tala noa iau ki ai ihe aho ni. Ko hiko e tau whanau tupu. Pea mo tau whanga mokopuna. Te taulata tō ke whakaaonga e ngahi tohi tapu koe ni. E he taimi o tau wako ai ai whorwhorai api. E lava ke sio ngo mātua ai a mo ni ihu mātua tua nge he tohi tu i se misi. Ka sio reo e whanau ia he ngahi tohi ke he koia nā ko lawe ko ia ki ai. Ko hono uhinga ke oua na a vei ua tātā la a pia tae mahino pe uri la tai. Ki he whanau ai uhinga ko ia o e tohi tapu tu i se misi. Kono hinga uhanga he si o whakangofua mai ai ke taunga aki e ngai tohi koe ni. Hange koe mea nāk whakalawe ki ai, tālu ku kau ke sias koe ni, ko tohi pēta. Pea ku tauanga maheni aki ai mau motua ko ia. O whapē tokoni ki lau koe me tohi whakahino hino, ke tauhanga o to ate mau motua ko ia, ke tau whakaonga e mau whoou koe ni, ke tau sio ke ngahi lelei, mo e ola ko ia mo e tāpuaki, mo e whemahino aki ko ia te tau mau mo e tau whanau mo e whakamopuna, e tau ngā ke ngahi tohi koe ni. Ko e tohi tapu whako historia ia o mamani i he tau e whā. Pena hiki lewa ai tohi whakawa motu aia, i he rea whakahepelo. Pea hiki lewa ai whakawa who ia, i he rea whakakariki. Pea kua pāsi mai pe tau whetongi mai ai whakawa motu a mo e whakawa who i he nima o hakau tangata. Pea mei moa o a pea mei o a mai ki ono poa. Pea were ngahi mea ku to o mei ai, toi ki kehe hono ririu, koe mālo pene tau mao e tau tolu ai tohi koe ni. O ku tau ngai aki ko ia i he aho ni. I he tohi tapu whakasiu e kui koe tanak. O ku wahe tolu pē tohi ia ko ia. Ko kai whuke tau ngā ki tau toi tohi tapu ko ia. Ko ngā pē kua tūna ke whanongo ke whoirea ko ia, koe tanak. Te koe whoirea ko ia ko ne hanga ia whakau i ngai. Ai whoi wahe tolu ko ia o e nau tohi tapu. E he tohi tapu ko unga aki e ki tau tolu ai kau karistiane, ma wahe pia me kau siu. Kai ke peheu tai karistiane kau siu, ka koe tapu tanga mahen tau koe ki ai. Kono wahe ona o ku wahe wha. Aia koe uluaki, koe lao, pe koe Torah, pe koe Pentateuch. Waki tohi koe ia nima i he whakawa motua. Mea senesi, kia te vita teitalo noma, koe tohi kui koe lao. He to kua ko mō sese na ne hanga o hiki mo whakamā opo. A re koji ko ni me he kamata anga o au mai ki he tohi ko ia teitalono. Tau ilo beko senesia koe whakatu kui. Exotosia koe nau mawahi a koe pia me ispite. Ko lewe tiko ia, koe tohi tūtu nena o ange ki he kautaura iki. He nau tonga i koe ngai mea ngau he tāpani kare. Tau koe tohi teitalono mā. No mi pā. Koe taimea koe nai whahei e nau tolu koe i he tau e whanoa hangea tohi kakai e whanau a Israeli. Koe tohi rea teitalono mā ko hono tohi whamatala ia o e lao. Ai lao koe na anka Mosese. Ka uraki konga ia o e whakawa motua. Ka konga ko hono wa o i loa ia koe historia. Ka mata me tohi a sosiwa kau whakamau ki a lute. Ki mu aenia o te kei ke whakamā whakataha e whahinga koe e toko tahawa ki hapure anga pēta. Nau kei nofo whakamata kāripe.
I loa ai e tohi tolu koe ni. Hoko atu le whamatala koe ki historia. O si pe koe a lute ko uraki Samuela, ua Samuela ma uraki Kalonikari, ma ua Kalonikari, koe tohi le vai o ne whamatala i ko ia ano whakatahataha i ko ia o ha Islandi. Aia koe tuina e tolu. Uraki tui ko Saula, tui ko hono ua ko Tevita, tui hono tolu ko Solomon. Mau e ngai whamatala koe ki he kau tui ko ia, i he ngai tohi uraki Samuela, ua Samuela, mai tohi ko ia ai Kalonikari. Mahatamu e whamatala me au ko hoko. Koe tohi o mau e ngai whamatala ko ia. Uhinga utala noa koe ki he ngai mea koe ki toi mau hau ki whafuafua, ki he ngai tohi koe o ke ako koe ia i he fuakawa motu. O hila kau hoko mare tohi koe ia a e sela nehe maia mo e seta. Aia ku matui foki he tau tala noa na e mau pōpūla. Aia tau pūtata ki e moi. A Israeli pia nau ave nau tolu ia ki Papilone. Pita mina e mau wae pule anga Pesia Papilone na te whafoki mai nau tolu ia. He tama ko Cyrus mo tama ko Darius. Te whikau ke nau foki mai o langa ko ia a Seusarepa. Koe konga lewa hano hoko e tohi tapu. Koe ngahi mau pia mo e ngahi hiva mo e ngahi loto. Mau ia e tohi a Siope, Same, Palovea pe, ko e hiva a Solomone, pia mo e ke kumangeho ko macho atangi. Aia koe tohi ko ia a Siope na kulawi ke ane nai, ko Siope, koe tohi a ngahi Same, koe tohi a rea whakatātā, mo e re hiva koe a Solomone, koe ngahi Mauia mo e ngahi hiva mo e ngahi loto. Koe konga whakaosi rewa, o tala noai ki he ngahi kikite. Koe ngahi palofisai, koe ngahi kikite ko ia, ai aku wahe le vai ki he kau palofita. Pia pehen leo no wahe ko ia o e kau palofita, o e wakawa motua. Ia e kau palofita lala, mo e kau palofita iki. Pe koe kau major, mo e kau minor. O kai ke hinga nia pe o sang kau tama koe. Pavita lala e pavita ikai. Ko hinga nia ke fotu tu na to whika ki mo e loloa mo e lahi ko ia o e re kōti na nau whakama opo. Ai ku kau ai i he kau palofita lalahi, Isaia, kaua Isaia, ko Seremaia, ko tangi laulau a Seremaia, ko tohi Iskeli, pia mo e tohi Taniela. Ko e ngahi tohi ia kua whotutu o iloa o pehe ko e kau palofita lalahi. Pia koe toenga rewa o i utohi ko ia ai kau palofita. Mea Hosea ki a Malakai, o uilau ki nau tolu ia koe kau palofita iki. Ko hono wahe ia o e whakawa motua i he ahoni aia ku taanga maheni ki ai. Hange koe mea nak whalawe ki anei ki mua, koe whakawa motua na e tohia i he rea whakahepero. Pe aku ki i kehe si ai whaunga ia ko ia hono ako o i tohi whakawa motua mea toi tohi. He pelu e kariki whakawa whao. I he kau he pelu ia, nau whai koe e nau tohi, o e nau tala noa, pe hai te whitoi mooni ku nau loto ki e mahino ki a koe pia mau. O nau hanga e nau toria tā wari mai i hafo i whakatata. Ka ke nau hanga e nau tau koe kau kariki,
I e tohi whakawa po au. Koe pehe mai pe koe mea, koe uhinga pe ia, o e fo i tala noa. Koe uhinga i mea unau tala mai. Ka ke te ate whakauhinga ki au, taha matea pe whakauhinga ai, e tai mo tau wako ai koe ki he rea whakakariki. Ko rea whakahe pe lo ia, pau ke hanga e ko ia, o hange kon ko hanga fohia, po i oni tapu ang mai tau pataha. Pau ke hanga e ko to o mai leia uruaki, te ke to o mai leia hono wa, o ke toki alu ai ki loto. Pau na hanga rewa tā wari ai ngai whamatala o na ma e ngai whaunga ko eni. Na o mai i he tala noa, e koe parable. Ko ha tala noa ki ha mea ku tāanga maheni ki ai. Ka ku nau whakahuhu mai e nau tōrui ai, ai ngai tifto mo oni pe koe toka te line, ai otu. O ku nau ngā ke mea koe tala noa whakahoa, pe koe comparison. Nau tala noa ki he mea taha, ka te lawa e ko whakahoa ia, ke he anga ko ia aho mo ui, a koe whahoi tuitui, pe whawhamiri. Nau mai whonga taha ui koe analogy, nau hanga o mai ha fo i tala noa whakatata. O nau ngā aki whoki pia moe ai whakailonga, pe koe symbolism, nau ngā ke ngai whakailonga. I he ngahi whakailonga ko ia, o ku ia e ngai te whito i moni, o ku ia e toka te rine, o ku tuhu ia ke asiso klaisi. I he ngahi whaunga ko ia, ngari ai i he taimilahi, o ku hā whainga taa, ki he tō lahi, ai tohi whakawa motua. Ka he taimi koe te tau mahino i ai ulu nganga whakaheperu, ai whaunga na nau whaua ke nau ngai tohi. Koutui e tokonia ki a koe pia moau, i he tāko koe e whakawa motua, koe tala noa ia ki he ngahi whamiri, tala noa ki he kau tangata, o hange tohpe ko koe pia moau. He taimi te talawa e ngahi tala noa koe ni, te tahanga to o e ngahi mea me ai, e koe ngahi whainga tā ia tatau ta whikuki moi i ahoni, koe ngahi poropare ma tatau hoko ki a koe pia moau, e he tatau i whanau, pe koe ta nofo whakamari, e mau katoa ia, pe ngahi tala noa maho inga ko ia, o e whakawa motua. O warea fo i taimi lalahi e hiwa o tala noa ki ai e whakawa motua. Tala noa i ki he kamata anga, tau mai ke taimi ko ia kau pē te riake, mo nau ngahi hoa, e palahame, aisake, se kope. Tala noa ai ki a Sosefa na e whakatau ki ispite, ai koe taimina na alpopula mo nau hau ko ia me ispite. Tala noa ai ke taimi koe na wao mai ko ia ki he waitafe soatani, pia hangarewa sosiua whakaau ai whanonga, ai kau Israeli. Toi tala noa whoki ia, ke ngahi pure anga whakatui, tala noa ai whakamotua, ke taimi ko ia na e mawahawahea Israeli me siuta, taimi ko ia na e awe pōpula ai a Israeli, pika whahinga toko honga fulu, ka he tuu taha pēa siuta, tala noa ke taimi ko ia na awe he Papiloni ko ia na kulawi ki ane nei, a siuta ko ia ki Papilone, mono whakafoki mai ko ia e he kau pēsia. Ko e ngahi taimi lalahi e hiwa, o ku tala noa ki ai whakawa motua. I taimini te ulawe rewa ki whaunga, te taulawa ke whakaahongai. E toni i koe pēr moau i he tāko ko ia i he tauni ki he whakawa motua. Koe uraki whaunga ko o mai e he siasi, ke toni a koe pēr moau, pehe ai ke ta ngāwe aki, hangahi liliu o e tohi tapu i he ahoni. Ia e ngahi parchment, maa kon whare whapitani, parchment,
pe koe ngahi takainga tohi na e mau ia ki mui ku osi ririu. Ai tu se misia. Kai ki asinga whamatala ko ia. Ka ku asia he ngahi ririu ko ia oe hani. Tamarewa si asia. Ka bau ke loto ke toi mahino le rei ka te koe ai whakawa motua. Pe koe tamasi iako koe, pe koe whai iako koe, pe koe tamai moi whai koe, pe koe kui koe. Koe whonga nau whotu mai e nau tolo ia. Ke tau ngawe aki i api mo api siasi. A ngahi ririu oe ahone. Pe whotu mai rewa ngahi ririu ko e ni. Mai ngahi tohi tapu. Ka pau ka hao tamasi e ku he great tolo. Na o mai e en ai ala vi ko e nā. Pe koe ena CV ko na wasi atu. Nau pehe to kua koe tohi le lei taha ia. Ke lauai haki i tamasi o ku great tolo. Ka pate ke oange koe ke tu i se misi. E kakau ai ki i tamasi ia ka puka ki i taini ko ia. E ratu pefo me ai o alu koe ke ne ilo e peka hako me utala noa ki ai tu i se misi. Ko me whotu umai ai, ai anga tohi e ua koe ni. Ka paure koe i whaa ki he nima. Koe tohi ena oku o ato. Te kei ki utoi lawa tau ke mea mai peki ai. Koe ti ono, kono tohi tapu ona ena. Koe ti fitu, ko hono tohi ena. Koe ti fitu moe walu, ko ena. Koe ti honga fulu, taha taha. Sio koe taha ua, o toki asia tuai, ai tu se misi. Aia koe ngahi tohi eni, te taulawa ke whaka au ngai. Ke toi mahino ange whakawa motua ki a koe pia moa. Koe tohi tapu e o kui koe koe NIV. Nā ko pehe po ke au koe tohi tapu whakataua tahi māma ni ai King James, pe koe tui se misi. Tā koe whakataua ange ai NIV ia i he tui se misi. Ko at pe ata NIV ke sio ki ai, pe ke mea ki ai. Koe tohi tapu e kui koe NI ala viena nā kulawe koe ki ai ane nai. Wale wa tohi tapu e taha kui koe tohi tapu koe a Oxford. Pe koe lau eni, i nae whai ko ia, e eo ta haolana whika aki mo tohi tapu ko ia. Ne behe ai. O ko ulotonga lau whakatahi he tai mini a tohi a molomona, pe a mohi tohi tokai mo whakawa. I he taimi ta taupe, o ko utoe laua i he tohi tapu ko ia, koe Oxford Study Bible. Ane pehe ia. Kau e tohi tapu koe ni, he tohi tapu whakawhiawhia mo whakapu ofa. Ai ngā ua nai whai he kau tangata li liu koe ni. Ta bere takatoni, o kou ofa i he tohi tapu koe ni. Koe whamatala ia, ai tangata koe ni. Koe ni mahino koe kia te au, koe kau taki koe ho tau siasi, o ku nau ngā ak e nau tolu ia. Ai ngai tohi koe ni. Tāne nei ke mahino ngofua, e nau whamatala ki a koe pia. Pea toi mahino ngofua, pea toi loloto ange, e nau ilo ki he ongo rei koe ni moi whorofona, ko hiko e nau hanga o whakahoa, e ngahi tohi koe ni, i he nau wako koe ia o ku whai. Tohi tapu e na taha, nā tau lawe ki ane nai. Tohi tapu e taha, nā tau lawe ki ane nai. Koe whehu i rewa. He kai ke ukei paanga aki, a hono kumi mono whakatotofu, o ngahi tohi tapu koe ni. Mea maaria ko hanga pe e he kautangata ata mai ia, o mai to kua ha epi i he tau ngahi telefoni. Aia koe epi ko ia, te ke lava e ko ia o downloadi ki ho o telefoni, pa ke lava o downloadi ki he telefoni ko ia a ho o whanau mo whangamopuna. E koe ahoni foki, ko mei telefoni, ai tamasi ko toa pe ia, i he ahoni.
Pa te hanga rewa whakaasi atu ai epi ko ia. Ko epi ene. Ka paupu ke aro ke Google Store, te ke taipe i pe ai Bible app ko ni, pe te ke aro ki ho o ka paugaha o iPhone, ki aro pe ko ia ke Apple Store, te ke mao me ai. Pe aku te hanga rea whakaasi atu i he eku telefoni, ai natula ko ia o e epi ko ni o tautara noa ki ai. Ko telefoni e na wasi ai ai epi ko e Holy Bible ko na wasi atu i roto. Te ulomi i rewa ai Holy Bible. Ko ulomi i koe ai epi e Holy Bible ko mea ni ko usio ki ai. Pau te mosio ke ta whak whato hema ko ia eku epi pehei ko e tohi isa ia vahe whatolu. Pe asia tu ai ai NIV. Ko e tohi tapu e ko rotonga sio ai. Ka paurewa te uhanga lomi i ai NIV. Ko menu asi mai i he eku telefoni. Tohi tapu ni oku i he telefoni he taimene. NIV ena ko asi atu i loto. Ka mata me he NI alavi, I alavi, NIV, I esavi. Pea moe King James Version tohi tapu tanga ki moe NLT. Ko ngahi tohi tapu i te ulawa sio ki ai. Pea toi tala mai pe he epia koe ni. Ka bau ke toi whē sio koe kia u tohi ke. Ko lomi i pe koe ai moa version koe na koe oku asia tu i lalo. Oku kamata pe lere ai tohi tapu ui ai kai ngata tohi te ke lau ai. Kau te moe tamai e rea mai pe ia. Asia koe na, koe audio available. Ka koe u tohi kehe ena, te ke lava pe e koe o mau ta e totong. I ho o telefoni, o i kai ke more hao se niti po ha peni uri taha. I hono kumi, o i ngahi tohi tapo koe. Koe whaunga ia, te ke mau aki, ai u tohi tap ke ko ia. Nā ku lawe ki ai. Hange koe mea na whare ke ane, nei, mea pango kai ki ha. Ka tau whakatonga i ngai tohi koe ni. Kau tau no whamuri ka toa tau rahe. Ka koutu iau, e la beta to rea mahi noi. Kau whai ai sio ia mo whokasi mo whakaata. Ke whanau topo. Ke tau whanau koe e api. Pea mai tau whamopuna. Tala mai poki e siasi i te whitoi whakaukau uraki nā whotuan. Ka pau ke loto ke toi mahino angi ki a koe. Ai whakawa motua. Whie mau ia ke tau ngawe aki ai ngahi ririu ke. Koe toi tapu. Ai ana kulawe ki ai ane nai. Ko hono ua, ko hangahi study tools. Pe ko hangahi mea ngā ue, pe ko hangahi mau anga tokoni, e lava ke tau ngawe aki, ke toi mahino ange, e tau wako e whakawa motua. Koe uraki e tohi kona ui koe Blue Letter Bible kona asia tomu. Te tau lawa peo taipei wasi hena e King James Version ni lalo, te tau taipei, ne whamatala i mai rewa e ia ai uhinga o e vesi ko ia, ta moe pui tu ana e mauai ai vesi ko ia, pea mai ngai toko ni ke, tene o atu ia ki a koe i ai. Ko hono wa, o kuuia ko Scripture Citation Index. Ko epi koe ni, o ku lawa ia e ki tau tolu, o download i pe ki e tau telefoni. Ta tau pe mo e Blue Book Bible hona o tātu, lawa le pe mo download. Ko epi koe ni ko Scripture Citation Index,
Ko haerea ia e kautaki o e ahoni o whekauaki pea mo e ngahi potu wholofola ihe fuakawa motua. Ka pau te alu ke ku foi telefoni ko ia a ako. Ke usio ki he anga ko ia e ne tuu ko ia a e foi epi ko e ni. Ko scripture na ko aku ko ni ko e citation index. Ku asia e ngahi mea ko e ni. Asia e ngahi fola. Asia e konifere ni si me taiwa whaua ke ahoni. Asia e me ngahi rea ko ia ko e wiko journal discourses. Ti ai mo topiko kai. O ku lahi apito ngahi mea ko asia. Wepa mo e ngahi whamatala ko whai. E whainunino ko ia kaupalo whita. Tau te whita ki aso se sambita. O ku mau katoa ia i he index kon ko tāno ke ai. Pakapau te uromi i lewa index asia tuai. Fuakawa motua. Ana ko asia tu. Fuakawa fo ou. Tohi molomona. Toa de mga fuakawa. Matai tohi mahau inga. E ka pārea u tau pehe te tau rau e tohi sene si kona ko uromi ia. Sene si vahe uruaki. Vesi hono uruaki. Ko e rea ena o ku whai e he kautaki ho tau siasi. O whekau aki mo sene si vahe uruaki. Vesi uruaki. Ko e ngahi mau anga tokoni pe koe mea ngā ue ko o mai e siasi ki hota nima. Ke talawa whaka au ngai. Ke toi mahino ange ai whakawa motua. Ka pau ko ho tau mo a ia i he taun. Ke whakaukau ke toi whakaloloto a ho ilo. Pakai ke ngata pe ia koe. Ka e ope atu ke whanau me whangamokpuna. Koe mea ia kou whie mao koe ke tau ngāwe aki. Ka maa toko ni tahape koe mea ngai tahak ai. Ka pau te tau sio ke kukolo e tai mine. E ngahi mi sini koe kwhai a koe whekumi koe a koe he interneti. O nau mimi ngā ke AI i he tai mine. Na e rea na e whai o ta kong. E konfenis na whātau sa si nani hanga whamatala i ai. Ai mahu inga ko ia o e AI ki a koe pia moau i ahoni. Te ke lava pe ke taipe. Hawhainga whihu i pe ke eke. Ko hanga e he AI ia o mai ai whakamatala ki a koe. Pere vai kautaki ia. Ko taimi koe hae whakamatala hangi o whipaki me whainhuna kau se asi. Te ke whoki mai rewa ngau eke ngai wholofola ko ia. Toi tap, wakafou, toi mormona, toi mawhokama, toi moe rea ko ia ai kautaki. Ke nau hanga whaka auriki ki a koe. Ai mea ko ia o kutotonu ke ilo ki ai. E koutui te ulawa peo ai he ku telefoni. Ke tau sio ki ai. Koi wasa te ku telefoni. Na ku hanga taipe i he telefoni o pehe. Ko hai kwa e palahame i he toitapu. Ko AI overview ane ku ke sio ke mea mai ko iki ai. Ko whamatala ene ai AI o whekau aki pia moe whehui koe nā ku oange koe ki ai. Ko anu unihanga whamatala i mai koe ni. Ka pare ko utoi loto ke utoi sio toi lahi ango. O utoi hanga he AI o mai ngai whamatala koe ni o kau ki a e palahame. Ko anu ke mea mai koe ki ai. Te taulawa ke whakaaunga i AI ai o kumau i he ngahi mesin kon ko tānoa koe kōko pa safari.
mau he tako. Wa hape whainga engine go ke ngā aki koe ki ho. Whekumi koe he interneti. Una ngā katoa AI e he ahoni. Ko ho taipe at pe whihu I koe ku unau o mai. Unau o mai lewa e nau toluia ai whamatala ko ia ki a koe. O tui ai pe whoki mo e pikehe ku o mai e kau tangata ku nau hanga I siasi o tūtuni. Ke nau hanga o whauha polo kalama e tokoni ki he mea mipa ko ia o e siasi I he nau wako. Ai ka pau te ka pau ke mea mai ke telefoni. Ke seo mai ke ki konga koe na siasi e laiperi. Kei mai ki tohi la wa se fo I tānaki, whailonga tānaki o longa. Ka pau te ulomi ia o kui ko Scripture Plus. Ko mea te ke mata pe te ke mea koe ki e ulomi e Scripture Plus. Koe. Ka pau te ulomi e fo I laine tolu ko I he tapakto he ma. Asi atuai a study mo plan. Te ulawa palani e kuako koe tohi mo whakamoto ai tauni. Pa te ualpeke study ane ko te ulomi e atu koe ni. Ko ulomi pe study ko asi mai rewa se nesi. Vahe uraki. Pea asi mai rewa esi uraki. E tapakto he ma. E tapakto matau asi atu rewa ai mengahi whakamatala ke hei e tapakmotua. Tapakto matau ke tokoni ki a koe ke whakaloloto. Pea whakawhalahi. Pea ai ke māmangia. Hau ata mai, moho loto, moho lau maarie, e he taimi kou ke ako ai. Ko na wasat koe ni. Toko taimi pe koe, te ke hanga ai o aruhake koho ako, whetongi re whahai matau. O hange koe nau ke mea mai ki ai. Koe mama toko ni koe ini a tutuni he siasi ke o ta bālate. Tala noa ke kau palofisa whakalotu koe i BYU, I Provo, ke whakotu o hawa a peheni. Eku iloa I sa Amerikani sore kini koe Scripture Central. Ke hangare kau tama koe ni o mai angahere soni whakawike. Pea o mai mo epi koe ni ke toni I koe I ho ako. Sai, o te rewa mo epi taha o mai I he siasi. Aia ka pau te tau aru ke he tau ki I lai pēri koe o tau wanga maheni ki ai I ho telefoni. Aina ko ke mea mai ki ai. Koe lai pēri e na. Pe I lalo foki I he ki whare, aia koe hou moia, wai ki takai ngā tohi, aia koe lai pēre, ko ai pēre a whakatonga. Koe nā koe re whakatonga, ko koe re mea koe ni. Anau ki mea mai koe ki olunga, ka mata he. Si so klaisi ngai whawhola konfenis, haa mui mui a te au, o aruhifo ai. Mea koe na wasa e ngahi tohi, mo I ngahi le soni. Ko romi ia e au. Koe mea o ko sio koe ki ai e kuromi ai ngahi tohi pe mo ngahi le soni. Sai? Ka paurewa te alu ki tua me iai. Me ngahi tohi mo ngahi le soni. Koe ngahi mea ke he ni te ulawa koe. O sio ki ai. Ka te foki pe ki he ngahi tohi. Pea moe ngahi le soni. Asi ai, ko hono a ko I mo ako ko ia fola, seminary, asi mo institute. Pe te uromi lewa institute. Asi ngahi mea koe ni, ngahi kalasi makaturiki, ngahi kalasi fola, ngahi kalasi oe o ngongore rei, hiki I hake e au sia, I he aho institute. Ka paurewa te uromi I ngahi kalasi fola, aina ko whae taimene. O pehea ngahi fola koe ni. Tohi re sone Whiako Institute. Tohi, ngahi tohi fola, fuakawa motua. Tohi re sone whai ako ki fuakawa fo au o aruhifo ai. Ka pau mau ke mea mai peki ai. Ai ko asa to rewa he, sai. Ka pare te utoe foki ki mui,
Pea ulomi e ngahi kalasi ko ia o e ongo rerei. Ase atu ai ai ngahi mea koe ni. Ko hinga pe ko alpe mo au ki tua ke sio ange ke me ma o whakafua ke anga ko ia koe tuu ko ia ai ngahi mau anga tokoni ko e ni. Ka parete ke sio ki lalo behe ai. Whakawa motua, pea behe ai, hoko atu ai whakawa motua, whakawa ou, ari whai ki lalo, tohi molo mona, tohi re soni ai whai ako. Asia lalo tohi re soni ai toko taha ako. Toari mai whakawa, asia tu moi ai. Sai, kaike asia tu kia here whakatonga, ai toka ai whakawa motua. Ka tau siange ki here whaka Britania. Lefa Britania na ko alu o sio ki ai. Right. Wasia tuai ai Old Testament, Student Manual mea se nesi ki a ua Samuel. E glomi ko ia, ko meno ko ulava ke wakai ki a ien. Se nesi vahe uraki e vahe honoua. Ka pau te glomi ia, ko meno ko sio ki ai. O mai lewa na tole whakamatala o i pui tua o i ongo vahe ua koe ni. Hiri ko ia, na te hanga rewa to'o ai ngai vesi o lave ki ai. E ngai vahe koe ni. Ko mea katoa koe ni o ku maa uia i he tau ki epi koe o kui koe koe lai peri. Au whae e tau lau whoroko la mai asia e ha mui mui a te au mai ngahi mea koe. Aia koe ngahi mea ngā ua ia te tau lava ke whaka au ngā i he tau wako koe ia ai whakawa motua i he tau whao koe ni. Ko mea whakaosile te ulawe ki a whika aki pia mo e ako i whakawa motua. O whakamatala whakawa motua ia i he taime ni o mai nongo fua. A sisu klaisi. I hono whatongia pe koe taimi koe na e hoko ai o Sihova i he kamatanga. O guia e ngahi whamatala i te tau hanga tō o iro i wawe ai koe uhinga ka sisu klaisi. Wanga i whamatala i te tau hanga tau tō toi ki wakiri, toi ki whekumi, ke toi loloto ange tau hanga whakatoka ngai. Koe whakawa motua ia, koe tala noa ia ki a Sihova, e ko sisu klaisi aia koe Sihova ia, oe whakawa motua. Pe to ia rewa mo i riu ko o mai e Josefa Samita. O skono fotu ko se asi tau tawa tonoa, na whika ore o tua kei ke ne kamata ke riu e toi tapu, o kamata me ia senes. Ki riu e peta mno whika o ke hiki, au ki ke lani, whika o ke hiki. E au ke taimina whika o sai tuko e tohi whakamo whakatoa, au ke whakapo o kamata ia mātiu. Tau whamaa pōpore wehe tohi koe kui koe ko Joseph Smith Translation. Pe koe liu nai whai koe ia e Joseph Samita. Aia koe li tohi koe ia a Mosese, ihe matai tohi mahu inga. Koe tohi une whakamatala i koe ia ai liu nai whai koe ke tohi a Senesi. Senesi vai urak peke vai fitu. Asia tohi a Mosese. Tohi a e palahame ia. Ihe matai tohi mahu inga. Tauilo tohi historia tohi a e palahame. Ai nei mau ia me heongo mami pe ko ngo fusino ko ni fa fa ai ka kai ko ispite tan ko tan na tolu. Nei mau ha ke fanki lau i a pa ki trainga tohi ko ni. Pa ne hanga di liu me ai ai tohi ko ia e palame. E tokoni mo tohi a Mosese, mo tohi a e palame ki o ako ko ia ai whakawa motua. Ko mea ngā wei e taha te taulawa ke whakaau ngai. Ai o asia tu koe ni,
ai ngāwe koe nā ne whai. Pea senesi, wahe uluaki, o lere mai ki a senesi, wahe fitu. Pea moe tohi ko ia a Mosese o ku asi ai e ne whakamatala, pe ko ne whakaatalahi ko ia, ai tohi a senesi, pea mehe tu i semisi. Ko lawe i he ki taimwana tau tānoa ki ai, ki he mau inga o tau wako ko e whakawa motua, ki he ngahi mea ngāua, mau anga tokoni, te tau lawa ke whakaau ngai. O i kai ngata pea tau tolu, ka he ope atu ki he tau whanau. Te hoka te waho ki lawe si o whekau aki pea moe laukonga ko ia o e weekendi. Pehe te whito o toka tēne uro aki, e tau wako ko ia whakawa motua. O ku whakamooni ai whakawa motua ki a siso kalaisi. Whamatalana na watu koe ane nai, o whekau aki moe kehe kehe, o rea whakahe pelu, pea moe rea whakakariki, o e whaunga o ku ngā ke kau he pelu, he anga ko ia o e nau whao ko ia, ai whakawa motua. Ko taha ne ngahi mea koe nā taulawi ki ane nai. O ku ngā ake mana i he talanoa ko ia, ki he whanonga ko ia isineri me ispite ki whanua talau wha. Ko ha talanoa whakatātā ia ki he mā o e mo'oi. He ko hai koe mā mo'oi. E beka ais ko au, ai mā ko ia o e. Ka ngai tāno whatātā na tau tāno ko ki ai, hono whai ko he kau he peru e nau tohi. Talanoa e mea nā e hoko, kau whakahūma e nau tole te whito i toka te rine ko ia, o whakatatau ai mana kia si sokaisi. E ka pai ke ta honga i loi ai whaunga ko ia, he kai ke loko mahino, kia koia pe mo au. Ai whakawa motua, mo ne whelawe ko ia, mo ne whakamooni ko ia whai, ko siso ko e kalaisi. Ko hono wa ko e lambi. Ne whai pe kauia koe ki a atama me he kamata anga. Te mina e kapusi e ki naua me he ngoe ko itene. Ke whai ha whai lau rau ke he otua. Ke hoko e lami ko e whakafonga o e alo o siso klaisi. He koia na ne whai ai whai lau rau hui whakaosi. He tamuana nau no pōpūra i koe ispide pa te waki koe e nau alu me ai. Nā i tūtū ne Mosese ki Isileri ke tāma te i halami. Pea ai hono to tō wāri ake ngai kau matapa. He koe hea koa, ha to e toto. Tene whakahauwhi koe, pea moa. Ngata pe ia i he tāta a koe ia. O Sisu Kraisi. He tam te tau siwa ai koe ke ngai whēlau rau koe nai whakahoko. I whakamotua. O whapete tau hanga o i loi. Ko ha whakatātā ia, pe ko ha whakatatau ia, ki he whēlau rau ko ia, nai whakahoko i Sisu Kraisi. Koe ngata palasa. Ta uro pete o ta mea nai hoko. Lahe nau talanga ta, tuku mai lewa si hova. Ngahi ngata kona koe ni ke na u e kakai. U ta wāre pe. Mo lahe nau talanga ta. Pe nau han pok mo launga. Ta ngane i si hova ka Mosese. Ai ha ngata palasa pe hiki ki olo. Ko ia pe sio ki ai. Ko ia. Mama e fonga ai. Ai mo fonga. Ke sio to lahi e ki ai. He kuhanga e hiki ko ia ngata palasa ki olo. O whakataipe ia ke taime nai tahau pe ai. Ai alo e atua. E kolosi. Ko ia whai kei e ta sio. Ko ia whai kei e ta fōkasi. Ko ia whai kei e ta whakamamau. He ko ia pēta. Te nenga whakamau i koe.
pea moau. He keke toe ma'u ia tā. Koe whaasi le whakatātāna e mahi le so ni koe te moulawe ki ai. Ko siona. Taimina whikawa ki aluki ni newe hola po ki ta mai. Pea ni lewa ki tahi ko hinga whoko e a whaama ngai haa na tula. I roange tako e hinga ko matapure. Tolong newe ki tahi. Pea wholo ko he tofua. E aho tolu. Moi boto. Ne hanga e whataipe. Taimina i he whaitoka ai. Pe whono loto ai. Ai sino ko ia. O e alo e otua. E ngai whaunga koe ni. Mai ngai tānoa ke he koe te ke ako. Ihe whakamotua. O una honga whakamoni. Ke a koe pia moau. A Jesus Christ. Na i lo ia e kau palofita ko ia i mua. Tohi se kau pe vai whawe se ona pā. Whamatalai se ko pe tokoua ko ia o ni whai. Na i lo rei he kau palofita me he kamata anga. A Jesus Christ. Na kai ka foi whakaukau ia o ku sola. Ka ginau tō. O hange ko ia. O to whangai tō lahi a hon. Nau whehu. Tau kai ke mahinga to e anga ko ia e whetu utaki. Ai sihova. Pea mo e siso kalaisi. Kau whamatala ia. Ihe. Whakawa motua. Te whitai whakakau hono wā ku pehe. Ko siso kalaisi. Ai sihova ihe whakawa motua. Pea mai reki foi vesi koe ni. Ai koe rehanga tonu e nei whai whakamoi. E toi si o ne pehe ai. Petarange sisu ke te kinau tolu. Koe mo oni o kou tālaka te ki mo tolu. Ki mua ia e palahame o kou ia iau. Nā ku ia iau ki mua ia e palahame. Pena nau tō hake a ngahi maka. Ke nau risingi a ki ia. Ka nai fufu e sisu ia. Pe alu ki ho nau. Me ho nau roto tonga. Me whaloroahi. Pe hawa. Hanga he ki o mai whamoni mālohi koe ni. Ki a koe pe mau mo e toko tako tope. Ki mua ia e palahame. Na ia kaisi. O hanga e whakamotua. O whakamahino i ka te ki tau tolu. Ai ngafa mo e whatongia mo e misiona mo e uhinga. Na e hoko ai a sihova ko e tuu waha. I he otua ko e tamai. Ka mo e whahinga ko e isileri mo e whanau ko toa ko ia ai otua. Tau mau katoa ia. I he tohi whakawa motua. Whakawa no tolu behe. Na e whakawhoki mai e eki hangai mea mahino ngofua mo mahu inga lahi. Ia Josefa Samita. Hange ko ia nā ko lawe ko e ki ai ane nai. Pau koe ki ulau pe ufu mahu inga ke tau to e lau hangai mea me hene pe kai. Pepe kau ki lat pe kongon pe. Koe tohi a mō se, koe konga ia hono lirio se Samita ai tohi tapu. Kuni whawhoki mai a ngahi mo oni a ngahi whamatala ku i kai mau ia i whamatala o tonga se nesi wahe uraki. Ke wahe ono fitu. Haka mena kulawi ki ane nai. Whanonga mai tohi tāpua me he nima kau tangata skalaipe me kau tangata tauitohi mai hapua. Pea lahi rea ngahi mea ku ririu mo more me ai. Anga rewa hai ririu ko ia e tohi a Mosese. Ai ko ihe matai tohi mau inga. O toi whakawhoki mai, toi whakamahino ke mahino angi. Ai ngahi mea ko ia e tohi. Toi se mesi. Hoko. Koe tohi a e palame ai ne whakaso sa mita e hene siwii. Ai takainga tohi whaka ispite. Whakakonga mua. Ai nā ku tala noa ko i ki ai ane nai. E nei lawa ke whatau ia. Pane hanga di liwe ngai whamatala ko ia e tohi a e palame.
Ai ku talanoa ai ke ngahi mea. E toi mahino ange ai e tauako ko ia ai fuakawa motua. O gai hangahi pot fuafola ke me lio se samita, ai aku hahani e whaino hino ke ngahi fuafola. Ko ngā koe ni whainono ke ngahi fuafola iho toi tapu. O asi ai e whaino hino ko ia ki he fuafola. O mai lewa he ere so ni o wike ni hangahi pot fuafola me he tohi a Mosese, pea mo e tohi ko ia a e palahame. O whikaak mai ngahi me e kwa ke tau mao e tau tōru ia e tohi ko a se nes wahe uraki he wahe no fitu. He kai ki uto hanga e au ia o lau atu a ngahi pēs ko ia. Te toki wakai pe koi ki ai i o ako whafo i tui tui o taimi a tā. Ko hono whāreo te toi monu pe o tokoni e whakao motua ke mahino ki a te au hoku wā whetu utaki whakafuakawa pia moe otu. Nei whae iwi mo a tama fuakawa pia moe otu. Pea tuku au mai e fuakawa ko ia i he kau palofi tama e kau pēteri ake. O au mai ki a e palhame, ai sake pia mo se kope. Pea au mai e fuakawa ko ia tuku au mai ia ki a koe pia mo au i hau. Ka pau taloto ke mahino reika te au ki a koe pia mo e whahinga fuakawa na e whai ko ia o ta whai i he ahoni. Te tā koe fuakawa na e whai e ni ihi koe fuakawa motua. Tene tokoni i koe pia mo au ke mahu inga maari e pata mahu inga ia. Peta mo ui aki a ngai fuakawa ko ia ko ta whakahoko i he ahoni. Ai ku i loko e fuakawa whaka e palame. O tokoni e fuakawa motua ia. I he tawhaaki mahu inga ko ia. Pea lewa pa mo e rea na e whai ia e neo soni. Pea te ulapea ki i konga si i mehene rea. Ki mo lawa la te tohi kona exoto si vata vesi ma pe. Pea ko eni ka pau te mo tui tala mo ni ki hoku leo. Lea mani ka koe pea moa. O tauhi e ko ngahi e ku fuakawa. Te mo ia te au koe koloa le leila. Ihe ka kai kotoa pe. He oku oku ai mamani kotoa. Tane ne ke ako naki a President Nelson o pehe. Koe kakai ku nau whaiha fuakawa moe otua. O gwe whainga ofa makehe ai otua mohono a loke ni koia. Ui koe heset. Ko hinga koe nau hanga whei lau rau. E nau mo ui. E nau fie mau. E nau manako. Mai hākua ngai mea ura. Ka nau hanga whaiha whei lau rau. Pea moe otua. Au kamata ia. I he matapā. O e papitaiso. Hanga he matapā koe a whakaawa. Ke lue atu ke hala o e fuakawa. Pea whakahoko fo i o au ke e wha. E kui ko i o au e whakamoui. O au ki hono tumu tumu, ko hono sila i koe, pea moe hoa, moe whanau, i he whare tapu o eki. Koe lau ia tohi koe exotosi. Pe tau whakahoko e ngahi mea ko ia. Tane ke ne ui ki tau tolu, isi leru kawai ki tau tolu, ko hoko koe me mipa hono si asi. Ko ene kakai whiri, ko kakai make. Ko kakai o kune toka make. Kia te ki nau tolu. Pea rewa, ane a sona pe rea kui koe whakawa tae ngata. Ko tautou rea o kau ki he mahu inga o i whakawa whaka e pala me mono tāna ki o seri. Ko taimi o tau tari ai ongo re pe papitaiso. O tau toa ka teki tau tolu ai huafa tok tapu o sisu kalaisi. Ko papitaiso ai matapa o ku whakatau ke hoko. Ko e kau ngā ea hoko ki he ngahi tala ofa ko toa ne whai e eiki. I he kuanga mo ākia e palahame ai sake se kope pea moho nau hako. Ai o tuku au mai o mai kia koe pea moau. Koe hako ki taua o e palahame. Koe ngahi tāpua ki koe ia. O uta ea ki we e tatu tonu ki ai.
whakapau te ta whakahoko. E ngai whakawa ko ia, o tau whai, e mai o. Ko behe whiunga ai ki i lawe lawe ko api ka aki mo e tau tala teu ko i ke tohi, whakamotua. O whape nai aunga ki mea si, e te ki mo tolu, ke lava ke whakaroto hi koe. Pea tutu haki i mama, ko haki i apsi pe i holoto. Ke uakai ke whakamotu. He tau tala noa ke ngahi mawanga toko ni. Ke mea ngāwe. Ko lava ke talawa peki taua ke ālatu kia i ahoi. O whakaongai. Pea kai ke ngata ia taua kai mahuinga taha. Ke whahino hino i ta whanau. Mo ta whanga mokopuna. Ke ngawe aki a mea ngāwe mawanga toko ni ta tau. He koe kaha uia whamiri. Koe kaha uki nau tolo ponua. Koe kaha uki nau tolo e siasi. Pea koe tau teu tangata mo teu whiwhine koe ia. Pea whakawa e ia i he e neongore i mo ne tokata i ne mga i te toko. Pea koe palo mesi le vai. Ka tupu hako la. He kai ke la vai ke toi ngā. E tu whakamaka tu. Tu tai we ia. E whanau mo whamakuna. Koe uhi. Koe teu nā ta whai. Nai whakawa e ia. Ia siso kraisi. O parhat ka te ki motol. Mga he lotu ko toa peku mo whai. Mai motua koe ni. Ono ki whamiri. Watawange hanga e ki o tāpakina aki motol. E ngahi tau mua whakafo i tui ma whawhamiri ko mo whotu. Ke he wapi o ano. Pe o atu haro tolahi mo halo to toa. Ke teki mo tolu. Ke mo ngawe e ngahi tau mua ko ia. Ke lava ke fie ai ko whamiri. Pe lava ke tokoni e ke hanike. Pe lava ke tokoni e ke langha ke puranga tua. E wapa sisu klaisi. Amen.